Azul. Suyetma d yaytma, d as-itmennex ad tirim qaɛ mliḥ. Ɛerreq zzay-wem ɣar texrest-a ineɣmisen i d awem-d ɣa nessakkaḍ ij n twarat deg umallas, u ineɣmisen-ayina cacen niɣ qqnen ɣar umaynu n jriḥet n Kuruna i yezzuzzan niɣ i d-yukcin i umaḍal amnikmel. Qqimet akken. Fransa. Mamec qqan ineɣmisen i d-yusin zi Fransa belli rehrac-a yeɛni. Nhar-a waha mmaryen 3000 imehrac u mmuten 231. U zi min d-immaryen ass-a imehrac iqeɛɛed nnumru ɣa 24000 s kurci, zzaysen 2187 aqa-yen di lbit lxaṭar. Fransa teqqa aqa ɛad rehrac-a ad yemmuti ɣar waṭas Ifransisen, s minzi ixessa iwdan ad siɣin ad qqimen di tudrin ḥuma war itmarni aṭas. Ag ij uɣezdis nneɣni di Fransa, dinni awar d ameqqran x ddwa chloroquine itwaggen i malaria. Dinni wi ixsen ad sxedmen i Kuruna, dinni yinni iqqan la, minzi izemma ddwa-ya a ɣas irin imxumbar nneɣni x arrimet n bnadem. A nemmuti ɣa tmurt n Spanya iteddaren ura nettat imxumbar mɣan ig rehrac n Kuruna. Spanya immarni rehrac-a jar yiwdan-nnes u yiweḍ rexxu ɣa 47600 imehrac, u nhar-a waha mmuten dayes 738 n yiwdan. U manaya ad iqeɛɛed deg wussan i d-yusin, u d manaya i yenna lwazir n ṣṣeḥḥet Salvador Roca, issiwer ɣa waydud aspanyu, yenna-sen belli simana-ya ad tiri teqseḥ ktar u ad mmaryen imehrac. U yenna wa ɣanex min ɣa negg illa ad neṣbar, ad neqqim di tudrin-nnex. U min yeqqnen ɣar rehrac-a, tenna iḍennat ljarida-nni umi qqan El Mundo belli yemma-s d udekkar n umeqqran n lḥukuma Pedro Sánchez ssidfen-ten ɣa sbiṭar di lɛaṣima Madrid, minzi ttaḥalil ufin-ten belli daysen rehrac n Kuruna. Hulanda ura nettat wa tehni ca, ktar zi 6000 n yiwdan di Hulanda i terqef Kuruna, 356 mmuten, d ca n trata yid-sen i yeggenfan. Rebda ag umenɣi i tegg Hulanda ak lvirus n Kuruna, tɛawed tenna-sen i yiwdan ad qqimen di tudrin-nsen, u ixessa war teffɣen ca ɣar barra illa mara ɣasen ca n ccɣer muhim aṭas. Amecnaw ad sɣen min ɣa ccen, ad awyen ddwa. U ɛawed tisi ij n ṛṛay zi ssa d tsawent memnuɛ ktar zi trata n yiwdan ad munen ɣa barra, illa mara rwacun d ijjen. Wenni war iweqqan manaya tzemma lbaladiya ad as-teg abrusi. Aneɣmis wis trata, Lmeɣrib izemmar ad yegg bezzez x Irifiyen min ɣa ǧǧan tnayen pasapurtiyat, ij d ameɣrabi, wenneɣni d arupawi, ḥuma ad qqimen war ttɛeqqiben ɣar Hulanda d Biljik. Lexbar-a tenna-t ij n ljarida iliktṛuniya umi qqan De Kanttekening. Iwdan yennuɣen di Lmeɣrib zemman ad msawaḍen ak ssifara nix lwizara n barra n tmura mani tirin. Ca 15000 Ihulandiyen i yennuɣen di tmura n barra, zzaysen Lmeɣrib, yina marra i sen-tettan zi Hulanda ad ten-tawweḥ. Aneɣmis ameggaru, rebda zi tmurt n Hulanda, lmeɛhed-nni umi qqan RIVM, i yettarran taynit i ṣṣeḥḥet d tuzzizewt di Hulanda, yenna belli ufin lvirus n Kuruna deg waman n Buxraru d Lmzuyab. War ittwassen ca ma aman n tsebbač i tzemmar ad aysen tiri Kuruna. Lmu'assasa-nni yeǧǧan x waman umi qqan Unie van Waterschappen tenna belli aman n tessi di Hulanda izdigen, war izemmar ad aysen yiri ca lvirus. Ineɣmisen n Biljik. Awar-nni trata imalasen zeg wami teḍha jriḥet-a umi qqaren Kuruna di Biljik, mkur ass ttmarnayen-d imehrac s waṭas, maca iḍennat rabeɛ tayǧǧa d ij n wass d abarcan ktar zi qaɛ ussan-nni iɛdan, awar-nni umi mmuten 56 n yiwdan. U mara neḥseb amalas zi ssas n tnayen, ntaf mmarnyen 342 imehrac, trata 526, rabeɛ 668, s kurci 4937 imehrac, d 178 imettanen, u ǧirt-a terqef ura d iḍbiben d firmirut n Biljik. Rbiru n tmeqqrant n lwizara n Biljik, Sophie Wilmès, Tenna aqa qaɛ min yettwaggen d min ɣa yettwaggen d min d-itasen ḥuma ad tafed ad nesbedd rehraca, war yan ktar, ad xas nessiwer ass n ljemɛa awani umcawar i ɣa yettwaggen aked wegraw aḥeṭṭu. Ljarida niɣ taneɣmist umi qqaren Sud Presse tenna zi min teggen yenni sseggar n Biljik ḥuma war itmani rehraca ktar, qa zeg tḍennaṭ n rabeɛ war izemma ad tesɣeḍ tacmant ura d arkul n usiɛer d ifassen s bra ma d ac-yuc rciɣeḍ weḍbib-nnec. Ad neqqim rebda ig ineɣmisen n Biljik, nnan yenni ssegwaren rmuyyi n Antwerpen belli rmuyyi war izemmar ad isbedd war itegg rxedmet-nnes, minzi netta itemwaḥsab zi min xef tebna tgumi n Biljik. Amma cca d maẓut d qaɛ min teḥdaj Biljik d jjiran-nnes. U nnan belli nitni teggen aṭas n tzemmar d ḥeṭṭu i yinni d ixeddmen ḥuma war itmisi rehrac ktar. Mamec nnan yinni iṭayyan di teɣmart n Iflamaniyen, qa ad swizan akked qaɛ yinni war ixeddmen di akud-a n rehrac s 202 uru, u tmenyat-a zzaysen txeṭṣen aman d tfawkt d rgaz. U d manaya i nnan ura d yinni iṭayan di Wallunya, qa ura d nitni ad swizan akked qaɛ wi itwaḍerren s ubeddi-ya zi rxedmet, amacnaw reqhawi, lbiran, iḥemmasen, ayt bab imucan mani twaggen lefruḥ d wuran s 5000 uru. U ad swizan akked iḥeffafen d min ɣas yeqqnen d yinni iznuzan s useqqeḍ s 2500 uyru. Ineɣmisen Uliman. Aliman itɣima zi tmura n Urupa itwaḍarren aṭas s rehrac-a, nhar-a di tḍennat waha mmanyen-d ktar zi 4330 imehrac, u yewweḍ nnumru lɛam ɣa 37538 imehrac, u mmuten ar rexxu 205 n yiwdan. Jjihet-nni umi qqaren Nordrhein-Westfalen i yudsen Biljik d Hulanda, tɣima zi jjihat niɣ zi tɣemma itwaḍarren aṭas s rehrac-a di tmurt Uliman, yewweḍ rexxu lɛadad ɣa ɛla ḥal 10000 imehrac i dayes di jjihet-a. Rebda g ineɣmisen i d aɣ-d-itawḍen zi tmurt Uliman, ljarida umi qqaren Die Welt tenna belli Angela Merkel wa dayes bu rehrac n Kuruna. Mamec yenna lwazir n barra n tmurt Uliman belli awḥen-d ktar zi 120000 n yiwdan tuɣa-ten ɣa barra Uliman, awḥen-ten-d marra, arin-ten-d ɣa tmurt-nsen i yeǧǧan d Aliman. Mamec izeyya Uliman x yiwdan i ɣa yeffɣen ɣa barra, u tegga mamec ggint aṭas n tmura nneɣni ijj n lqanun yeqqa memnuɛ ad teffɣeḍ ɣa barra ktar zi tnayen n yiwdan. Aneɣmis ameggaru zi tmurt Uliman iqqa belli tandint n Aachen i yudsen Hulanda d Biljik tetta lmusaɛada zi ddula n Ccinwa. Tamurt n Arrif. Ufin ijj d amezwaru iḍennaṭ di tendint Lḥusima yehrec s lvirus n Kuruna. Aterras-a ɣas 80 iseggusa, iteddar di Fransa, iḍweḍ zi Bruxelles ɣa lmaṭar n Biyya ass n 14 zi ccher n 3. Ṭṭyara i di d-yusa tuɣa-t zi ṭṭyarat tineggura umi yesmeḥ uḥewwas aɛalawi ad adfent ɣa tmurt n Arrif. Waxxa ṭṭyara-ya tusa-d zeg ijj n tmurt dayes rehrac n Kuruna, netta f rmexzen uḥewwas aɛalawi wa yeggi bu kunṭrul i yiwdan i dayes d-yusin. U zeg ineɣmisen i d aneɣ-d-itawḍen zi tmurt-nneɣ Arrif, ntaf aḥewwas aɛalawi ɛad itaca deg Irifiyen, itegg-iten di reḥbusat. U g wussan iɛdan yuca tawmat-nneɣ Dawud Acehbar zi Lḥusima, mamec yuca ɛawed umat-nneɣ Ɛebdelḥeq Ddewway zi Ayt Nṣar, u Yunes Lḥemmuti zi tmurt Uɛawir. Iwdan-a twassnen aṭas deg wussan n lḥirak, u d manaya yejjin rmexzen aɛalawi a zzaysen yentaqem, a ten-yeṭṭef, a ten-yarr ɣer ḥbes kadalik. U mamec ntaf belli aḥewwas aɛalawi izeyyar aṭas x Irifiyen, u yegga rɛeska d mxazniya d ijadarmiyen deg ibriden, u bellɛen ledcwar n Arrif s barirat d lbarajat. Ura d Briṭanya yuqeɛ xas ijj n wawar d ameqqran ass-a, awani umi d-iffeɣ ijj uneɣmis yeqqa belli mmi-s n tzeǧǧit Elizabeth wis tnayen, wenni umi qqan Prince Charles, ura netta irqef-it lvirus n Kuruna. Ar ar danita, atafid niweḍ-d akiwem ɣa uneggaru n texrast-a tanita, d asitem-nnex ad yiri nuz xawem fessus. Uqbel ad kenniw nejj aytma d suytma, nexs ad kenniw nesfekkar s uɣimi deg yexxamen-nwen d tudrin-nwen d weswizi akked wayawya. Ad uyisem ad nemraggwaj ass-a ḥuma ad nemduɛerruɛ tiwecca. Timensiwin icnan i kenniw d kennint, amerqi-nnex ad yiri amallas i d-itasen.